Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buah salam enak dimakan, punya tinggi di pinggir sumur. Yang jawab salam, saya doakan murah rezeki dan panjang umur. Pertama-tama saya perkenalkan diri saya dulu. Jadi yang nggak kenal jadi kenal, yang udah kenal tambah kenal. Ke banjir kanal, lihat buaya, diajak teman anak dituntun. Salam kenal dari saya, Babi Jahrudin, seniman pantun. Pada kesempatan ini, saya ingin bicara masalah pantun Betawi. Pantun Betawi terdiri dari 4 baris, 2 baris sampiran, 2 baris isi, dan saling terkait. Kalau yang ambil 2 baris itu bukan pantun, namanya karminah. Pantun itu macam-macam. Ada pantun masalah kebersihan, masalah kesehatan, himbauan, ajakan, pantun agama, pantun sanjungan, dan lain sebagainya. Itu bisa dipantunin, kan gitu. Sebagai contoh, pantun masalah kebersihan. Alangkah indah bunga di taman, banyak rupa tumbuh di pekarangan. Jika Anda orang beriman, tak akan buang sampah sembarangan. Jadi imbauan di situ. Jadi kita nggak bisa menakut-nakutin lagi dah, ya nggak? Jangan kalau buang sampah sembarangan, didenda, oh, perda, denda sekian ratus ribu. Nggak, kita sentuh ke hati. Sekarang pantun masalah nasihat, terutama nasihat sama orang tua kita nih, biar kita itu berbakti sama orang tua kita. Karena orang tua adalah orang yang sangat berjasa dalam kehidupan kita. Rambutan ciplat banyak berbuah, harganya murah, laku cepet. Kalau kita anak kualat sama orang tua, bau sorge aja udah kagak dapet. Bau sorge, gimana kok sorgenya? Nah, makanya nih, saya mengajak nih kepada yang masih punya orang tua, ya kan? Lihat balon ketiup angin, berterbangan ke angkasa. Kalau belum bisa nyenangin, jangan bikin susah orang tua. Tuh. Enak kan? Itu pantun Betawi, nasihatnya mantep banget dah. Apalagi sekarang. Itu tadi masalah nasihat. Sekarang pantun masalah kematian. Iya kan? Jadi kita nih udah pasti ya, sering kita ziarah, sering kita takziah, atau kita mengantar rekan saudara kita meninggal. Itu ada itibar buat kita. Itu ada pantun itu. Hati-hati masuk ke hutan. Hutan jati banyak hantunya. Mengantar takziah orang mati itu peringatan. Kita akan mati, tinggal nunggu waktunya. Enak kan? Iya. Kita lihat yang 17 tahun, 5 tahun, 60 tahun udah pada dipanggil oleh Allah. Iya kan? Nah, itulah yang namanya umur kita gak ada yang tahu. Yang bangga, merasa bangga karena kita masih muda. Makanya ini kita sama masih hidup, iya kan? Jangan mikir dunia aja, pikir juga pada akhirat. Matahari pagi ada di sebelah timur, perlahan pasti menuju ke barat. Ada rizki, sehat, panjang umur, yuk kita investasi untuk akhirat. Tuh. Itu namanya pantun nasihat-nasihat. Kok Betawi mantep dah pantunnya. Jadi untuk sementara ini pertemuan kita deh. Insya Allah lain waktu kita lanjutin lagi. Menjala mencari ikan ke tengah laut memakai sampan. Kalau ada salah-salah mohon dimaafkan. Manusia nggak luput dari segala kehilapan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya.